Ya Allah, aku ini orang yang akan bersiaran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan barokah bersolawat kepada Nabi-Mu, kembalikan ayatku seperti ini. Sampai mana? Masyaallah ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain. Fi dari dunia wa daril akhirah. Thumma syara'a maka karika itu mandang sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu halidawu sapa kanjeng Nabi Muhammad, alhamdulillahilladzi arsalani rahmatan lil alamin. Alhamdulillah sekabehane puji kulillahi kagungan Gusti Allah alladzi arsalana musmutus sapa Allah ing ingsun rahmatan hale nabi rahmatil alamina kadue wong alam kabeh. Wakafatan linnasi lan hale sekabehane manusa, basyiron hale wong kang bebungah, wa nadhirun lan hale wong kang meden-medeni. Wa anzala alayya al-Qur'ana fihi tibyanun li kulli syai'in. Wa anzala lan mudunake sapa Allah alayya ing atase ingsun al-Qur'ana ing Qur'an fihi kang iku ing dalam Qur'an. Wanzalan mudunakun sapa Allah alaihi ngatas ingsun Al-Qur'an yang Qur'an fihi kang iku ing dalam Qur'an tibyanun utawi ana penjelasan likulli syai'in kadue saben-saben suwiji-wiji. Wa ja'ala ummati khaira ummatin ukhrijat linnas. Wa ja'ala musdadiakun sapa Allah ummati ing umat ingsun khaira ummatin ing sebagus-baguse umat ukhrijat kang ditokaken apa umat linnas maring manusa. Wa ja'ala ummati wasata. Wa ja'ala lan dadiakun sapa Allah ummati ing umat ingsun wasatan kelawan sedengan-sedengan. Wasatan kelawan moderat. Wa ja'ala lan dadiakun sapa Allah ummati ing umat ingsun humul awwaluna wal akhirun. Hum kang utawi ummati wal awwaluna kang awal-awal kabeh wal akhiruna lan kang akhir-akhir kabeh. Wa syarha li sadri wa wada'a anni wisri. Wa syarhalan usjebaraken sapa Allah likat wa ingsun sadri ing dadane ingsun wa wada'a usnyalaken sapa Allah anni ado saking ingsun wisri ing dosane ingsun. Wa rafa'ali dzikri wa rafa'alan usngangkat sapa Allah likat wa ingsun dzikri ing penyebutan ingsun. Wa ja'alani fatihan khatiman wa ja'alalan sudadiaken sapa Allah ni ing ingsun fatihan hale kang buka khatiman tur hale kang mungkasi. Faqala maka dawuh sapa Ibrahimu Nabi Ibrahim alaihi salam bihadza faddalakum Muhammadun bihadza kelawan ikilah perkara faddala munggulikum ing sira kabeh sapa Muhammadun Nabi Muhammad. Wa akhwadan nabiyya
minal 'atsyi asyadduma akhadahu wa akhadalan mikenani an-nabiyya ikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal 'atsyi saking ngelak apa asyaduma banget barang akhadha kang ngalap sapa nabi hu ing ma faja'a maka rawuh ing kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam bi'ina'in kelawan wadah min khamrin saking khamr wa ina'in lan wadah min labanin saking banyu susu fahtaro maka milih sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-labana ing banyu susu. Faqala maka dawuh lahu maring kanjeng Nabi Muhammad. Faqala maka ngendika lahu maring kanjeng Nabi Muhammad sapa Jibril malaikat Jibril. Ikhtarta fitrata. Ikhtarta milih sapa panjenengan al-fitrata ing fitrah. Walau syaribtal khamra lahuat ummatuka. Walau syaribtal lamun minum sapa panjenengan al-khamra ing khamr lahuat maka menyimpang maka yaktina menyimpang sapa ummatuka umat panjenengan walam yattabi' lan orang manut ka ing panjenengan minhum saking ummatika sapa ilal qalilu angin kan cilik sapa ilal qalilu angin kan cilik. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat annal aniyata satune wadah iku kanal ana apa al aniyah iku salah satan telu. Wa salisu takak telu fi kang iku ing dalam salis maun utawi banyu. Wa anna Jibril lan satune malaikat Jibril iku kala dawuh sapa malaikat Jibril. Iku kala ngendika sapa malaikat Jibril lahu marikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam law syaribtal ma'a la gharqat ummatuka. Law syaribtal lamun minum sapa panjenengan al ma'a ing banyu la gharqat maka yaktine kerem sapa ummatuka umat panjenengan. Wa fi riwayatin ing dalam siji riwayat anna ahadal aniyati satune salah sijine wadah asalah satingang telu allati ulidat kang diaturaken alaihi apa ania alaihi ngatasé kanjeng Nabi iku kana ana iku fiha ing dalem al aniyah apa asalun madu badal ma'i kelawan dadi gantine banyu pada suatu hari dalam perjalanannya Nabi ini Nabi kehausan ceritanya. Kemudian malaikat Jibril mengambilkan sesuatu kepada Nabi Muhammad SAW. Dalam riwayat yang pertama ini ada dua air atau dua wadah yang disuguhkan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW. Yang pertama ini adalah khamr, yang kedua ini adalah susu. Tapi dalam riwayat yang lain ada tiga, yaitu air satunya, air putih. Nah ini Nabi Muhammad SAW memilih air susu. Selamat kau Muhammad, selamat kata malaikat Jibril. Seandainya kau ini memilih untuk meminum khamr, maka umatmu akan menyimpang, dan tidak akan ada yang mengikutimu kecuali orang-orang yang sedikit. Sedangkan jika engkau memilih air, maka yang terjadi adalah umatmu akan tenggelam dalam dunia. Ini maksudnya tenggelam dalam dunia. Ada yang mengatakan penafsiran ayat ini adalah balak di sini. Ada juga yang mengatakan al-ma' ini dimaknakan sebagai dunia. Pada suatu hari ceritanya ada salah seorang gubernur bernama Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Ini salah seorang sahabat gubernur di masa Khalifah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dilaporkan oleh Sayyidina Umar bahwa Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini kaya. Dia jadi gubernur tapi kaya dan lebih kaya daripada yang lainnya.
ceritanya. Akhirnya dipanggillah Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini menghadap kepada khalifah bahwa pandangan dari Sayyidina Umar bin Khattab, ini harta kekayaanmu ini menyakiti orang-orang Islam yang miskin dari bagian umatmu ini yang kau pimpin. Berikan sisa hartamu atau sebagian hartamu ke Baitul Mal, kata Sayyidina Umar. Berikan kepada khalifah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ya, tentu Sayyidina Mu'adz bin Jabal nggak mau. Beliau menjawab, saya nggak mau. Karena dengan ilmunya yang tinggi, Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini, dalam riwayat beliau itu dikatakan Imamul Ulama Yaumal Qiyamati Mu'adz. Pimpinan para ulama di hari akhir nanti itu adalah Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Ada yang meriwayatkan bahwa faqihus sahabah Mu'adz. Yang paling mengerti fikihnya sahabat itu afqahus sahabah Mu'adz. Yang paling mengerti fikih dari kalangan sahabat ini Mu'adz, dalam riwayat begitu. Lah ini nggak mau, debatlah dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Kalah Sayyidina Umar dengan kapasitas ilmu yang dimiliki oleh Sayyidina Mu'adz bin Jabal yang tinggi ini. Kemudian ya Sayyidina Umar diam saja karena mungkin pendapat daripada Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini benar. Oke lah. Akhirnya dalam perjalanan berhari-hari ini, akan perjalanan ini hanya sia-sia. Akhirnya beliau berziarah ke makam Rasulullah SAW. Setelah berziarah, beliau duduk di Raudhah. Raudhah itu tahu ya? Raudhah itu di Masjid Nabawi. Dalam hadis, ma baina baiti wa minbari raudhatun min riyadil jannah. Antara rumahku dan mimbarku adalah raudhatun, adalah salah satu taman dari taman-tamannya surga. Ini. Faman jalasa fil raudhah faqad jalasa fil jannah. Barang siapa yang duduk di raudhah kehausan ceritanya. Kemudian tiba-tiba muncul air dari tanah. Beliau senang minum. Alhamdulillah air ini muncul. Tapi akhirnya tambah tinggi sampai air itu menenggelamkannya. Beliau tidak bisa berenang saat itu di mimpinya. Wah, nggak ada yang menolong. Kemudian tiba-tiba ada tangan masuk itu. Dalam mimpinya ada tangan masuk, masuk. Dirangkullah oleh Sayyidina Mu'adz bin Jabal yang di dalam air itu. Begitu ditarik oleh tangan itu, ternyata yang menolong adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Itu dalam mimpinya. Setelah itu beliau terbangun, dan setelah beliau terbangun memberikan bagian hartanya kepada Baitul Mal. Dan beliau tidak ingin tanya setelah itu. Nah, ini menunjukkan bahwa air ini adalah dunia dan kekayaan. Sehingga kalau apabila ini diibaratkan ketika malaikat Jibril ini menawarkan air salah satunya, maka kepada Nabi Muhammad SAW, maka umatnya akan tenggelam dalam dunia dan kekayaan dan harta. Dilanjut. Saat itu Sayyidina Umar bin Khattab belum menjadi khalifah ya. Al-Khulafaur Rasyidun itu ada berapa? Menurutmu 4. Tapi berbeda dengan beberapa pendapat ulama. Coba kamu buka dalam Al-Fathul Mubin itu. Dalam Al-Fathul Mubin, Al-Khulafaur Rasyidun itu kata Imam Syafi'i ada 7. Ada berapa? Ada 7. 7 itu siapa lagi? Yang pertama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang kedua Sayyidina Umar bin Khattab, yang ketiga Sayyidina Utsman bin Affan, yang keempat Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yang kelima ada Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan, karena beliau termasuk sahabat dan beliau juga dinilai sebagai Al-Khulafaur Rasyidun. Nah, tapi tidak dengan setelahnya putranya itu Yazid bin Muawiyah dikatakan bukan termasuk Al-Khulafaur Rasyidun. Setelah Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan, siapa yang dianggap Al-Khulafaur Rasyidun?
Yang keenam ada Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Kemudian ada Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib pernah menjabat khalifah selama 10 bulan kurang lebih. Kurang lebih berapa? 10 bulan, kemudian meninggal karena diracun sama istrinya. Meninggal karena diracun sama salah satu istrinya. Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib ini dalam riwayat beberapa kali menikah. Ya ini ada cerita lah di kitab Al-Fathul Mubin, bisa kalian baca sendiri lah. Saya tidak akan menerangkan hal ini karena ada konflik politik dan sebagainya di sini. Diracun sama istrinya sendiri, namanya adalah Ja'dah bintul Ash'ath. Siapa? Ja'dah bintul Ash'ath, bukan mas-mas. Ash'ath. Ja'dah bintul Ash'ath. Jadi hati-hati kamu sama istrimu sendiri atau sama wanita racun dunia. Dalam dunia kenyataan memang benar-benar ada yang meracuni. Itu cucu Nabi meninggal dari keadaan diracun. Mikir ente harusnya kan apalagi saya. Hati-hati itu racun dunia. Kita lanjutkan, bercanda-bercanda. Ada apa? Wah, ini racun dunia berhasil. Tapi biasanya laki-laki juga jadi racun buat perempuan. Apa? Perempuan biasanya minta dipuji-puji. Akhirnya dipujilah sama laki-laki. Engkau bagaikan bintang di langit. Akhirnya perempuan senang. Wah, saya bintang. Enggak taunya bintang ada banyak ya. Enggak taunya bintangnya ada banyak. Oh, bintangku enggak satu kok. Sudah bisa dilanjut? Ini ada basic apa ini? Enggak tahu lah, itu urusan pribadi lah, urusan dalam. Laki-laki nggak boleh tahu. Lanjut. Sampai mana tadi? Sampai mana? Wa annahu ra'a an yasari safrati wa annahu lan satune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ro'ane ngali sapa kanjeng Nabi an yasari safrati saking kiwene watu gede al-qur'an aini ing pira-pira widadari kang lolok-lolok matane pasal lama maka ngucapaken salam sapa kanjeng Nabi alaihi ing atas bidadari. Lah ini dia kebetulan lagi bahas perempuan kok bahas bidadari di sini. Faradatna makan jawab sopo bidadari alaihi ingatase kanjeng Nabi assalamu ing salam alaihi ingatase kanjeng Nabi assalamu ing salam wa sa'alalan nakon sopo kanjeng Nabi hunna ing al-qur'an ain fajabna makan jawab sopo al-qur'an ain hu ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima kelawan barang takir kang seneng bihi kelawan opal ainu mata. Kemudian Nabi Muhammad SAW melihat bidadari dari arah kirinya, budak batu ya, dari arah batu. Bidadari enggak pernah tahu bentuknya, hanya tahu ceritanya saja. Dibayangkan bidadari itu cantik ya. Bidadari itu bayangannya itu cantiknya luar biasa. Ya karena memang dikisahkan bahwa bidadari ini adalah perempuan yang cantik luar biasa. Bayangkan saja, bidadari itu beda-beda dan banyak. Ada bidadari itu namanya lubba. Lubba ini salah satu bahan pembuatan bidadari lubba ini adalah dari minyak wangi misik dan kapur. Minyak wangi misik dan kapur, bisa dibayangkan. Bagaimana dengan racun dunia?
Enggak, nanti perempuan-perempuan ini akan lebih cantik dari bidadari, tenang saja. Tapi kalau masuk surga, yang laki-laki tenang, nanti bisa mendapatkan bidadari di surga nanti. Kalau masuk surga, lamun lagi neraka ya pacaran bari setan ya. Soalnya pacaran bari setan. Diambung panasnya. Gara-gara diambung, muruk ya. Muruk. Lanjut. Nah ini ceritanya Nabi Muhammad SAW bertemu dengan bidadari. Banyak. Tadi ketemu dengan perempuan bidadari, kemudian bertanya apa? Saya tidak tahu. Di sini tidak ada keterangan terkait pertanyaannya apa. Mungkin kalau kamu yang tanya, Mbak, udah punya surat belum ini? Aduh Mas, lagi nganggur ini, gitu ya. Lagi nganggur. Lah, sebetulnya teman-teman. Lalu bidadari itu menjawab dengan sesuatu yang membuat mata itu menjadi senang. Gue seperti senang enggak ya? Apa mandi bidadari? Gede. Mampir Mas. Mampir. Tapi jangan salah kamu. Tidak asal orang bisa melamar bidadari. Tidak asal orang bisa melamar bidadari. Lubah itu enggak sembarangan. Ketika lubah itu ditanya oleh seorang laki-laki yang ingin menikahinya, apa maharmu yang kau inginkan? Maharku adalah ilmu dan sholat tahajud. Barang ente ngaji turu bae ya. Yang sudah dulu bidadari oleh banyu butek ya. Tenang, ini mbak-mbak ini bakal lebih cantik nanti. Jangan bangga dulu, sekali lagi jangan bangga. Tapi mudah-mudahan karena kita ini bahagia dengan adanya kisah Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita ini adalah bagian dari umatnya Nabi. Kita bersolawat kepada Nabi, memohon syafaat kepadanya. Mudah-mudahan masuk surga. Ya tapi sih benar aja. Masa solawat silakan. Menurut syafaat. Pimpiraya saya mau ya, 1000 kali sehari. Afdal. Terlebih lagi salawat Jibril. Salawat Jibril itu bunyinya bagaimana? Sallallahu alaihi wasallam. Sudah simpel sekali. Itu sudah afdal kalau baca salawat. Salawat itu adalah satu-satunya amal yang tidak akan pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Satu-satunya amal yang tidak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dalam syair itu? Dalam salah satu syair oleh Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, bahwa amalmu, amaluna bainal qabuli wa raddi. Amal kita ini diantara diterima dan ditolak. A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa sholata ala Nabi Muhammad, kecuali bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti amal itu akan diterima. Juga dalam kitab Salamul Fudhala karya Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani, di situ disahkan bahwa
Imam Abul Hasan Asy'adili ini bermimpi bertemu dengan Rasulullah SAW. Bermimpi bertemu dengan Rasulullah SAW. Kemudian Imam Abul Hasan Asy'adili bertanya, "Ya Rasulullah, as-salatu alaika," gimana bahasanya? "Man shalla alaika marratan wahidatan sallallahu alaihi asyara." Barang siapa yang engkau mengatakan bahwa barang siapa yang bersolawat kepadamu satu kali, dia akan mendapatkan rahmat dari Allah, balasan rahmat dari Allah 10 kali juga. Satu kali. Apakah itu untuk orang yang lempeng, yang lurus ibadahnya, atau meskipun orang yang sedang lutut, ataupun orang yang sedang lutut? Dalam riwayat kata Nabi Muhammad SAW, itu untuk semua umatku meskipun dia itu sedang lutut. Wa huwa likulli musallin wa law kana ghafilan. Itu ceritanya ada orang ceritanya mau haji. Ini ceritanya mau Hasan Asy'adili lagi. Mau haji ceritanya. Kemudian saat perjalanan haji ini bapaknya sakit. Dia haji sama bapaknya sama beberapa rombongan. Sakit ceritanya. Kemudian dalam sakitnya itu, ini si pemuda ini mengizinkan kelompoknya untuk berangkat terlebih dahulu. Biar saya sama bapak saya saja sudah. Saya menemani bapak saya karena bapak saya sudah gak kuat, ini sakit. Saya mau, ini ada bangunan, ceritanya ada bangunan kosong, saya mau pakai di sini, mau merawat bapak saya. Oh ya sudah, akhirnya rombongan haji ini dulu ceritanya. Nah, kemudian saat sakitnya ini bapaknya meninggal. Dan saat meninggal kok tiba-tiba bapaknya ini badannya busuk, kemudian bau mengeluarkan belatung. Dalam waktu yang sangat singkat, baru meninggal langsung seperti itu. Dia panik, ya Allah, bahkan besok nanti akan ada orang yang datang. Saya malu, ini jasad bapak saya kok ini sudah belatungan belum dikumpul. Bagaimana ini? Akhirnya dia sholat tahajud. Sholat sujud kepada Allah, meminta kepada Allah, ya Allah, dengan barokah Ka'bah, kembalikan jasad ayahku seperti semula. Tidur, bangun masih seperti itu, masih ada belatungnya. Aduh pusing gimana? Tidur lagi, bangun lagi masih seperti itu. Baca Quran. Ya Allah, dengan barokah haji saya ini akan haji. Kembalikan wajah bapak. Tidur lagi. Masih seperti itu lagi. Ya Allah, aku ini orang yang akan berziarah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan barokah bersolawat kepada Nabi-Mu, kembalikan ayahku seperti semula. Akhirnya dia tidur. Tiba-tiba ada cahaya masuk mendekati jasad ayahnya dan dia terbangun. Usap jasad ayahnya dan kembali normal, bahkan lebih baik daripada sebelumnya. Ditanya, siapa kamu? Anak nuru sholat abi. Saya ini adalah cahaya daripada bacaan sholawat bapak. Dia pikir bapak saya itu orang yang jahat luar biasa. Dia tidak pernah melakukan kebaikan. Yang saat itu ceritanya, bapakmu ini hendak berjudi. Ceritanya mau berjudi. Berjudi ini kebaikan atau keburukan? Keburukan lah. Ada yang bicara baik itu? Gak ada, itu amal buruk. Judi itu buruk. Tapi pas perjalanan mau judi, tiba-tiba ada orang yang menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Lalu dia bersolawat Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan itu adalah sholawat paling ikhlas seumur hidupnya. Saat hendak melakukan akan berjudi. Ternyata satu sholawat itu menjadikan syafaat saat jenazahnya belatungan menjadi utuh kembali.
Luar biasa itu berkah sholawat. Makanya syafaat Nabi itu ditanyakan, apakah hanya ada di akhirat nanti, ataukah di dunia juga syafaat Nabi itu ada? Beberapa ulama berpandangan syafaat Nabi Muhammad SAW ada di dunia dan di akhirat. Akhirnya dia haji. Setelah bapaknya meninggal, kubur haji. Selama haji yang dibaca hanya sholawat. Saat tawaf sholawat. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Yang dibaca adalah sholawat Jibril. Bertemu Imam Abdul Hasan Asyadili, ditanyakan oleh Imam Abdul Hasan Asyadili, pemuda, kenapa kau bacanya sholawat baik? Muter pintu bacanya sholawat baik, bosan. Saya tidak akan pernah bosan membaca sholawat. Kenapa ya yang menyebabkan kau selalu membaca sholawat? Kenapa? Padahal ada bacaan kesunahan-kesunahan yang lain yang bagus juga untuk dibaca. Saya ceritanya begini, Imam. Nah, akhirnya dia bercerita tentang cerita tadi. Imam Abdul Hasan Asyadili menangis mendengarkan cerita tadi. Ini adalah barokah daripada bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kita lanjutlah nanti keburu malam, subuh ya, sampai subuh. Insya Allah yang kuat sampai subuh, cantiknya kayak bidadari, Mbak. Tinggal sekarang begini aja ngaji, kemudian tidur, besok ngaca gimana? Besok ngaca gimana? Ternyata masih di dunia, ya kemungkinan besok ngaca ya perempuan bangun tidur, kamu tahu singa nggak ya rambutnya itu? Lah kira-kira begitu. Kita lanjutkan. Sampai mana tadi? Sampai mana? Semautia, maka kali-kali diaturakan sapa Nabi bil mi'raj kelawan mi'raj, kelawan anda, bil mi'raj kelawan anda. Allah ditarujukan munggah alaihi ngatasi mi'raj sapa arwahu bani Adam. Piro-piro ruhe anak putu Nabi Adam. Falam taruh maka orang ningali sapa falaiku. Sapa falaiku piro-piro makhluk asana kang ingkang lebih bagus minggu saking mi'raj. Lalu iku kadue mi'raj mirqatun utawi anak undakan min fiddatin saking perak wa mirqatun lan undakan min dahabin saking emas. Wa huwa utawi mi'raj iku min jannatil firdausi saking surga al firdaus. Munaddatun kang dipaesi biluluhi kelawan inten an yaminihi saking tengene mi'raj malaikatun utawi pira-pira malaikat wa an yasarilan iku saking duwene mi'raj malaikatun utawi pira-pira malaikat. Fasaida maka munggah sapa nabi wa tegese nabi wa jibril lan malaikat jibril hatta tahaya sehingga tumeka sapa malaikat jibril lan nabi ila babin maring lawang min abwabis sama di dunia kang setengah saking pira-pira lawange langit dunia. Yuqalu diucapkan lahu yuqalu disebut tahu kadua babun min abwabis sama apa babul hafadzati babul hafadzah wa alaihi lan iku ing atase babul hafadzah malakul utawi ana malaikat yuqalu kan diucapkan kan disebut yuqalu kan diundang lahu kadua malak sapa Ismailu arane Ismail wa huwa utawi Ismail iku sahibu sama di dunia wong kang anduweni langit dunia yaskunu kang manggon sapa Ismail al-hawa ing awak-awak lantas adang ora munggah sapa Ismail ila sama maring langit qatul babar pisan walam yahbit lan ora mudun sapa Ismail ila ardi maring bumi qatul babar pisan illa yauma mata angi dalam dinane wafat sapa Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baina yadayhi lan ing dalem antarane tangan lorone wa baina yadayhi lan ing dalem antarane tangan lorone Ismail sab'una alfa malakin utawi ana 70.000 malaikat ma'akul malakin ma'akul malakin iku ing dalem sartane saben-saben malaikat jundun utawi ana bala tentara minal malaikati saking pira-pira malaikat sab'una alfa malakin 70.000 malaikat. Fastaftaha maka amri buka sapa Jibril malaikat Jibril babas sama ing lawange langit kila diucapkan man hadza man iku sapa hadza uta iku ola dawuh
qala jawab sapa Jibril, qala jawab sapa malaikat Jibril iku malaikat Jibril, ai ana Jibril. Kila diucapkan waman ma'aka, waman utawi sinten iku ma'aka sarta panjenengan. Qala daku sapa malaikat Jibril Muhammadun iku Nabi Muhammad. Kila diucapkan waqad ursila ilaihi, waqad ursila teman-teman wis diutus sapa ilaihi malaikat Nabi Muhammad. Wa fi riwayatna dalam riwayat bu'itsa diutus sapa ilaihi malaikat Nabi Muhammad. Qala daku sapa malaikat Jibril na'am nggih. Kila diucapkan marhaban bihi wa ahlan hayya Allahu min akhin wa min khalifah. Kila diucapkan marhaban nemu sapa ingsun kelawan kejembaran bihi kelawan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlan lan nekani sapa tuan ing ahline hayya muga-muga muliakan hu ing Nabi Muhammad sallallahu Gusti Allah min akhin saking sedulur wa min khalifatin lan saking khalifah fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu fa ni'ma maka iku sabagus-bagusnya sopal aku sedulur wa ni'mal iku sabagus-bagusnya sopal khalifatu khalifah wa ni'mal maji'u wa ni'mal iku sabagus-bagusnya sopal maji'u wong kamu maka ja'akan kumaka sopal maji' fa fataha maka buka lahuma sapa Ismail lahuma kadue malaikat Jibril dan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma khalasa maka ing dalem sumangsane nembus ing dalem sumangsane lulus atau nembus sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan malaikat Jibril. Fa idza maka ing dalem kalane kono, maka ing dalem nalikane kalane kono fiha iku ing dalem sama. Adamu utawi Nabi Adam alaihi salam wa huwa utawi Nabi Adam iku abul basyari. Bapaknya manusia kaya hati kaya deleting kaya Nabi Adam. Yaumah kholaqah dalam dinanya nyiptakan ing Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam taala halimah sapa Allah. Ala suratihi ngatasé bentuk rupanya Nabi Adam. Tu'radu alaihi arwahul anbiya. Tu'radu diaturakan alaihi ngatasé Nabi Adam sapa arwahul anbiya pira-pira ruh para nabi. Wa dzurriyyatihi lan dzurriyyah Nabi Adam al-mu'minin kang beriman kabeh, kang al-mu'minin kang beriman kabeh. Kang iman kabeh. Fayaqulu maka dawuh sapa Nabi Adam ruhun thayyibatun. Ruhun thayyibatun. Utawi ruh mau iku rupa ruh thayyibatun kang bagus. Thayyibatun kang bagus. Wa nafsun lan jiwa thayyibatun kang bagus. Ij'alu dan dia kena sama panjenengan sedatan ha ing arwah fi illiyin ing dalam jannah illiyin. Summa turatu maka kari-kari diaturaken alaihi ing atas Nabi Adam sapa arwah dzurriyyatihi. Sapa tadi semana sapa arwah dzurriyyatihi piro-piro ruhe keluarga Nabi Adam al-kufaru kang kafir-kafir kabeh. Fayaqulu maka dawuh sapa Nabi Adam ruhun khabithatun. Utawi ruh mau iku rupa ruh khabithatun kang jember, khabithatun kang ala, wa nafsun lan jiwa khabithatun kang ala. Ij'alu dan dia kena sapa panjenengan sedatan ha ing arwah fi sijina ing dalam sijin. Fisijina ing dalam neraka. Waro'ala ningali sapa Nabi Adam an yaminihi saking tengene Nabi Adam. Asbidatan ing golongane roh, ing pira-pira golongane roh wa baban lan lawang yakhruju kang metu minhu saking bab oporipun ambon-ambon. Oporipun ambon-ambon thayyibatun kang wangi wa shimalihi lan saking kiwene Nabi Adam asbidatan ing pira-pira golongane roh wa baban lan lawang yakhruju kang metu minhu sakibab aqoripun ambon-ambon khabithatun kang belah muntinatun kang muntinatun itu bau busuk ya. Muntinatun kang mambu busuk. Fa idza nadhara maka ing dalem nalikane ningali sapa Nabi Adam qibala yaminihi ing arah tengene Nabi Adam dhahika maka gemuyu sapa Nabi Adam wastabsyarolan amri senang sapa Nabi Adam. Wa idza nadhara ing dalem nalikane ningali sapa Nabi Adam qibala shimalihi ing arah
ing arah kiwene Nabi Adam hazina maka sedih sapa Nabi Adam wa bakalan nangis sapa Nabi Adam. Fasallama maka uluk salam alaihi ngatase Nabi Adam sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farada maka jawab sapa Nabi Adam alaihi ngatase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum salam. Tsumma qala maka kari-kari dawuh sapa Nabi Adam marhaban bil ibni shalih wan nabiy shalih. Marhaban temu sapa ingsun kelawan kejembaran atau marhaban selamat datang bil ibni kelawan anak as-shalih kang saleh wan nabi lan nabi as-shalih kang saleh. Faqala maka dawuh sapa Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man hadza ya Jibril. Man ikusinten hadza tayyi wa ya Jibril ya Jibril. Qala dawuh sapa malaikat Jibril hadza abuka Adam. Hadza utawi iku iku abuka bapane panjenengan Adam nyatane Nabi Adam. Wa hadil asmidatu utawi kila pira-pira kelompok iku nasamu bani ruh anak putu Nabi Adam. Fa ahlul yamin maka utawi ahlul yamin man fahlul yamin maka utawi ahli kang tangan minhum saking asmidah iku ahlul jannati ahli surga wa ahlus shimali utawi ahli kiwe minhum saking asmidah iku ahlun nari ahli neraka. Fa idza nadhara maka ing dalem nalikane ningali sapa Nabi Adam kibala yaminihi ing arah tengene Nabi Adam dohika maka gemuy sapa Nabi Adam mustabsyaran senang sapa Nabi Adam. Wa idza nadhara ing dalem nalikane ningali sapa Nabi Adam kibala shimalihi ing arah kibala Nabi Adam baka maka nangis sapa Nabi Adam wa hazina lan sedih sapa Nabi Adam. Wa hadzal babu ta'ikil bab alladhi an yaminihi kang ana saking arah tengene Nabi Adam iku babul jannati pintu surga iku babul jannati lawang surga. Idza nadhara ing nalikane ningali sapa Nabi Adam man ing wong yatulu kang manjing sapa manhu ing ba min dzurriyyatihi saking keluargane Nabi Adam dalika maka gemuyu sapa Nabi Adam mustabsyarun amri seneng sapa Nabi Adam. Wal babu utawi lawang alladzi an shimalihi kan saking arah kiwe Nabi Adam iku babu jahannam lawang neraka jahanam. Idza nadhara ing dalem nalikane ningali sapa Nabi Adam man ing wong yatulu kang manjing sapa manhu ing baba jahanam min dzurriyyatihi saking zuriyah Nabi Adam bakal makan nangis sapa Nabi Adam wa hazina lan sedih sapa Nabi Adam. Summa maka kari-kari ngliwati sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hunaihatan ay waktun qasir hunaihatan ing kelawan waktu kang sedelan. Fawajada maka nemu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akil riba ing pira-pira kang mangan riba wa amwalil yatama lan piro-piro wong kang mangan harta anak yatim wa zina dalam piro-piro kang zina wa ghairuhum lan saliyane mau kabeh akhir riba wa amwalil yatama wa zinata ala halatin ing atas seperti syariatin kang ala binahwi mak lawan sumpamane barang taqaddama kang ada didingin apa ma wa asna alan kang luwi ana. Lah ini ceritanya Nabi Adam ke langit satu datang bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke langit satu bertemu dengan Nabi Adam. Kemudian Nabi Adam ini bertemu dengan Nabi Muhammad ala hayati yauma khalaqallahu ala surati. Dia Nabi Adam ini beliau dalam bentuk saat diciptakan oleh Allah. Besar tinggi. Kemudian Nabi Adam ini di samping kanannya ada keluarganya, ada para nabi, ada keluarganya, anak cucu. Juga sama di samping kiri. Ketika Nabi Adam ini menengok ke kanan, Nabi Adam tertawa. Karena ini yang kanan ini termasuk ahlul jannah. Dicirikannya adalah bau yang wangi, ruh yang baik dalam kondisi baik, kemudian baunya wangi. Nabi Adam senang dan tertawa. Namun ketika melihat ke arah kirinya, Nabi Adam menangis dan sedih. Ditanyakan oleh Nabi Muhammad SAW kepada malaikat Jibril, wahai malaikat, siapa ini? Itu adalah bapakmu Nabi Adam. Yang kanan ini adalah keturunan yang Islam. Nabi Adam ketika menengok pada yang kanan, maka Nabi Adam akan tertawa dan senang karena mereka ini akan masuk di pintu surga. Namun ketika nengok ke arah kirinya, Nabi Adam sedih dan menangis karena ini termasuk daripada ahli neraka dari keluarganya. Dilanjut, kemudian Nabi Muhammad SAW dalam
perjalanannya melihat orang-orang yang makan riba, orang-orang yang melakukan riba yang memakan harta anak yatim. Nah ini akilu riba dan akilu malil yatama, akilu amwalil yatama ini dalam riwayat yang pernah saya baca, siksanya di dunia. Jadi kalau Anda ini menzalimi seseorang dengan cara riba, dengan cara apa? Riba dan dengan cara memakan harta anak yatim, ya Allah kasih DP dulu, siksanya di dunia. DP berapa persen? Nanti lanjut di akhirat yang lebih penting. Dalam kondisi buruk sekali, dalam bentuk yang buruk dan kondisi yang buruk, bahkan lebih buruk daripada tadi yang ada di bagian kiri Nabi Adam itu. Termasuk zaman kekali-kali munggah sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila sama'i maring langit asalnya tinggal kami loro fastaftaha maka amrin buka sapa Jibril malaikat Jibril faqila maka diucapkan man hadza man iku sinten hadza utaiki uang qala jawab sapa malaikat Jibril iku malaikat Jibril kila diucapkan wa man utasin dari kuma angka sartane panjenengan qala dawuh sapa malaikat Jibril Muhammadun iku Nabi Muhammad kila diucapkan awal qad ursila ilaihi anak teman-teman dulu ke sapa ilaihi malaikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa malaikat Jibril na'am dia kila diucapkan marhaban bihi wa ahlan hayyahu Allahu min akhin wa min khalifatin wa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u ja'a. Nah ini maknanya sudah ada tadi ya. Lanjut menghemat waktu, ini sudah malam sekali. Faqataha maka membuka sapa malaikat sapa malaikat lahu maka malaikat Jibril Faqataha maka membuka sapa malaikat kang ana ing dalam langit kang kaping loro lahuma malaikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan malaikat Jibril. Falamma khalasu maka ing dalam sumasana tembus sapa dalam sumasana tembus sapa malaikat Jibril lan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril lan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh huwa ujug-ujug tawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bibnail khalati. Iku bibnail khalati kelawan anak lorone bibi Isa bin Maryam nyatane Nabi Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria lan Nabi Yahya bin Zakaria. Sabi ahadima kanyurupani salah sijine Isa lan Yahya bisahibi kelawan bature ahadima bithiyabihima kelawan pura pakaiane ahadima wa syarihima lan rambute ahadima wa ma'ahum lan iku sartane siapa? Yahya Isa lan Yahya nafar utawi golongan min qaumihima saking kelompoke Nabi Isa lan Nabi Yahya wa idza Isa lan ing dalam kalangan kono utawi Nabi Isa iku ja'dun wong kang sedengan marbon tur kang pat-pat yamilu kang condong sapa Nabi Isa ilal humrati maring abang wal bayadilan putih sabtur rosi kang lurus rambutnya karena makroja kaya wis metu sapa Nabi Isa min dimasin saking padusan Banyuwangen. Di langit dua Nabi Muhammad SAW bertemu dengan Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Keduanya ini mirip dan masing-masing bersama dengan kaumnya ceritanya. Nah ini Nabi Isa itu dikisahkan orangnya ini sedang, orangnya badannya sedang, kemudian agak gempal badannya, kulitnya merah keputihan seolah-olah seperti beliau itu keluar dari pemandian air hangat. Kamu kalau habis mandi air hangat, kadang-kadang yang kulitnya putih, yang kulitnya putih itu agak kemerahan, ya, agak kemerahan. Ada sing kulitnya ireng yang ungu warna ya. Lawan beli ungu kelamur soalnya, lamun kesadus tuh. Lah ini Nabi Isa ini kulitnya putih, kemerahan, seperti orang yang habis mandi dari pemandian air hangat. Jadi ganteng gagahku. Kalau Nabi itu ganteng semua, nggak ada Nabi itu yang buruk. Karena Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Nabi dengan bentuk totalitas semuanya. Fisiknya bagus, akalnya paling utama, paling cerdas, fisiknya paling kuat. Itu para Nabi.
ai hamamin tegese padusan syabahan nyerupakan sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing Nabi Isa bi Urwah bin Mas'ud kelawan Urwah bin Mas'ud At-Thaqafi. Fasallama maka ngucap salam alaihi ma sapa alaihi ma ing atase Nabi Isa dan Nabi Yahya sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farada maka jawab sapa Nabi Isa dan Nabi Yahya alaihi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum salam. Tsumma qala maka kali dawuh sapa Nabi Isa dan Nabi Yahya marhaban bil akhi shalih, marhaban selamat datang bil akhi kelawan sedulur al shalih ikang saleh wan nabi shalih wan nabi lan nabi shalih ikang saleh wa da'awa lan dongaken sapa Nabi Isa lan Nabi Yahya lahu maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil khairin kelawan kebagusan. Tsumma sa'ida maka kari-kari munggah sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila samai maring langit atalita tinggal kami telu fastaftaha maka abim buka sapa Jibril malaikat Jibril ila diucapaken wa man hada wa man laku tawisinten iku hada wong iki qala dawuh sapa Jibril malaikat Jibril qala dawuh sapa malaikat Jibril Jibril ai ana Jibril iku malaikat Jibril ai ana Jibril utawi ingsun iku malaikat Jibril ila diucapaken wa man laku tawisinten iku ma'aka sartane Tuhan qala dawuh sapa malaikat Jibril Muhammadun ai huwa Muhammadun iku kanjeng Nabi Muhammad. Ila diucapkan awal kursila ilahi. Anatah teman-teman diutus sapa ilahi man kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa malaikat Jibril na'am nggih. Ila diucapkan marhaban selamat datang bihi wa ahlan hayyahu Allah min akhin wa min khalifatin fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u ja'a. Ini sudah saya maknain sebelumnya. Seperti makna yang sebelumnya sama. Faqad maka buka sapa malaikat Jibril. Fakataha maka buka sapa malaikat kang ana ing dalem langit kang kaping telu lahuma kadue malaikat Jibril lan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam falamma qala sama ing dalem sumangsane lembus sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan malaikat Jibril ida ing dalem nalikane kalangan kono huwa utawi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bi Yusuf lawan Nabi Yusuf wa ma'ahu lan iku sartane Nabi Yusuf nafarun utawi kelompok utawi golongan min kaum saking kaum Nabi Yusuf. Fasallama maka ulun salam sapa Nabi alaihi ing atas Nabi Yusuf raja maka jawab sapa Nabi Yusuf alaihi ing atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu ing salam. Tsumma qala maka kari-kari dawuh sapa Tsumma qala maka kari-kari dawuh sapa Nabi Yusuf marhaban nemu sapa Yusuf lawan kejembaran atau marhaban selamat datang bil akhi lawan sedulur saleh ikang saleh wan nabi Nabi as-salih ikang salih wa ta'ala dongakan sapa Nabi Yusuf lawan maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi lawan kebagusan wa idza lam kana yang kono huwa Nabi Yusuf iku perkongkian teman-teman wis diparingi sapa Nabi Yusuf syatrul husni separuh kebagusan jadi Nabi Yusuf ini paling gantengnya Nabi yang paling ganteng, beliau itu mendapatkan setengah kegantengan yang ada di dunia ini. Masya Allah. Ente dapat setengah enggak? Setengah merongos. Lanjut. Enggak bercanda. Ganteng dong ya. Nanti kalau masuk surga Anda bilang nanti masuk dulu ke telaganya Nabi Muhammad SAW. Masuk, begitu jreng, waduh berubah jadinya kalau masuk surga. Kalau masuk neraka ya naudzubillah mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lanjutlah. Wa fi riwayat Nabi dalam sejumlah riwayat khalaqul yang ciptakan sapa Allah Gusti Allah qad fadala teman-teman wis mumbuli sapa Nabi Yusuf an-nasa ing manusia bil husni kelawan kebagusan kal qamari kaya dene bulan lailatul badri ing dalem dinane bulan purnama ala sa'il kawakibi ing atase sakarine pira-pira lintang Qala dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man hada ya Jibril man iku sinten hada utai iku ya Jibril hai malaikat Jibril. Qala dawuh sapa malaikat Jibril aku ka Yusuf aku ka utawi sedulure panjenengan
udah habis maaf. Ibu aku kayak aku ka ibu sedulure panjenengan Yusufun nyatane Nabi Yusuf. Jadi ketika setelah melihat ini orang ganteng sekali kata Nabi Muhammad, kemudian ditanyakan siapa itu wahai Jibril? Itu adalah saudaramu. Wahai Nabi Muhammad, saudaramu Nabi Yusuf. Karena sudah malam, maka tidak jadi sampai subuh. Kalau kalian mau sampai subuh, silakan ente yang sampai subuh, saya pulang dan tidur. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.